nákvæm var hérna sofna vel hérna. Ég ætlaði bara rétt svo að leggja mig og Stein sofnaði svo að við má allt. Hvenær ef að skila húsuna á? Núna. Núna? Núna. Þetta svo svæfandi þessi vifta. Þessi? Gatan að koma. Hæ. Já. Og hann sættur. Rosalega. Endall, hann var gaman að fara að hestbaka þessum uppasi. Til nú að vona að hann býti mig ekki. Ætla að sparki mig nokkuð. Hann orðinn eitthvað æstur. En þú mikið rosalega hann sætur. Rosalega sætur. Very beautiful. Nice fed, well fed. Yeah. Það svolítið stór þessi. Mikið rosalega. Hann að fara að sparka. Oi, I don't want to see your bum. Yeah, I think he's going to it now, and step it, you know. Oh, gosh. No. Oh, hvað er fallega þessar. Þetta hefði alveg verið til.